Bulukumba, muara segala rasa. Terbangun pagi ini adalah terbangun pada rasa yang tak biasa. Jiwa digigilkan sunyi, hati dibekam rindu tanpa tepi. Mata hanya mampu menerawang jauh, melintasi hutan-hutan beton dan bising mesin-mesin canggih berderu. Ingatan mencari setapak jalan pulang menuju sebuah kota tempat segala rasa bermuara. Di negeri ini, tak kutemukan hamparan sawanan hijau bak permadani. Tak kutemukan jajaran tambak yang indah. Tak kutemukan pohon-pohon karet yang berjejal rapi selaksa barisan prajurit pelindung alam. Di negeri ini, tak ada suara burung-burung walet yang menyapa saban pagi dan petang tiba. Tak ada kabut yang setia mendekap gunung Karampuang dan bawa karaeng. Tak ada tawa lepas bocah-bocah desa yang menikmati gemericik sungai Balang Tieng yang jernih. Bulukumba, tempat segala rasa bermuara, tempat pasir putih, pantai bira yang eksotis dan banyak dikunjungi pelancong berbagai negara. Tempat muasal pinisi berlayar hingga ke negara-negara yang jauh. Tempat para petani desa menempelkan puisi-puisi bening pada batang-batang padi di sawah. Tempat para penyair berimajinasi mengubah kata-kata menjadi karya yang dibaca oleh anak-anak desa setiap menggiring ternak pulang ke kandang. Tempat nurani bermukim, tempat segala rasa bermuara. Bulukumba, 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 Bulukumba. Tunggulah sejenak, aku akan pulang bersama rindu yang teranyam rapi pada dahtar hitam amatua. Akan kunyanyikan basing-basing dan kui-kui sebagai elegi untukmu di larut malam. Sydney, 30 April 2013.